RVA a ngai nu le pa, u le naute, Misiangthote cih thulupi nuai pan Misiangtho Jerome Emiliani i tangthu hong hawmsawn ning. Misiangtho Jerome Emiliani in Italy gam Venice khua ah 1481 kumin suak hi. Jerome pen a pil mahmah galkap bu khat hi a, Treviso khua ah tavuan kipia hi. Tua khua ah gallel ahih manin a galte khutsung tunga sikkhau tawh henin thong sungah kikhum hi. Tua thong sungah ama nuntakna hoihtakin kisittel zo hi. Tonu Maria i huhna hangin a lamdang takin tua thong sung pan suahtakna a ngah khit ciangin ama nuntakna Pasian tungah ap dingin khentat hi. Jerome in kum 37 a phak hunin siampi suahna ngah a, ama neih le lamte mizawngte piakhia hi. Tagah naupangte, zatote le paktatna pan a kikhel kik numeite ading innte lamsak hi. 1532 kumin Milan khua le a nai-a om khua khat ah siampi kipawlna phuankhia hi. Tua kipawlna i ngimna in tagah naupangte kem ding, khangnote pilna hilh ding le siampi suakcilte lamlak ding cihte ahi hi. Jerome in siampite kiangah hih bangin gen ngei hi. Khristu in note zawngkhalna, lungkiatna, nawlkhinna, lungkhamna le mite kosiatnate a thuak dingin sathau hong nilh hi. Pasian khat bek in gentheih haksatnate i thu bulpi thei zo hi mah taleh, eite theihzawh thu nam thum om hi. Tuate in, khatna, Pasian in note pen ama it tate sungah hong kihelsak nuam ahih manin hih bang lampite zangin note hong siangthosak hi. Nihna, Pasian in note pen amah le amah lo ngal a dang kuamah hong umsak nuam lo ahih man hi. Thumna, Pasian in note pen mei sungah sui a kisit bangin hong sittel ahi hi. Hih bang gentheih haksatnate tawh na kituak hunin na upna sungah kip leteh Pasian in nang ading lungnopna thupha pen hih leitungah bek hi lo, tawntung nopsakna hong pia ding hi. 1537 kumin pulnatna vei mite a huhna pan Jerome zong natna kilawhin si hi. Misiangtho Jerome Emiliani pen tagah naupangte a cing a kem misiangtho in kiciamteh hi. Misiangtho Jerome Emiliani aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.